Mis juhtub siis, kui professionaalsele pillimehele anda ülesanne koolitada viie nädalaga välja muusika kaugetest inimestest ansambel, mis suudaks laval saata Eesti tippartiste? Poliitbänd on saade, kus prooviruumis kohtuvad kuus riigikokku kandideerivad poliitikud. Pillimängu keskel põrkuvad isiksused, maailmavaated ja poliitilised veendumused. Kes veab alt? Kes kellele ära teeb? Kõigist lahkarvamustest hoolimata peab meeskond töötama ühiseesmärgi nimel, õppida enne valimisi selgeks kaheksa tuntud lugu ja anda publikule live-kontsert. Poliitikuid asub treenima saatejuht Antti Kammiste.